Makasih ya Bim, udah selalu ada buat gue. Gue sayang banget sama lo. Makasih ya, udah jadi teman gue. Gue seneng banget. Halo, gue Clara. Pacaran kurang anjing apa nih pacaran? Oh, sang pelakor kayaknya nggak kuat nih pemirsa. Itu baik sih, tapi kan lu bilang gay, jual banyak gitu, terus pakai baju. Aku gak ngerti deh kenapa lo segini sama cowok. Gue tuh sayang banget sama Bimo dan gimana pun caranya gue bikin Bimo seperti cowok sempurna.